Appíng kumpasudung, ngo Dipen Kaman Punsan Appu YouTube channel lokké. Odokké nolu thumbnail kangkin kindungai bobong. Ngolu বহুত দিনৰ পিছত silo practice kapé émna gídung, Punsan Appun gumrag dol dé. Ngolu Biswanath Chariali bo program ikapé gíyé, odokké supak ngolukké anu aku nasoni dekko gídung, dhuliang sin notun gídung. Nolum léngkanyé practice video do. One, two, three, go. 1 minute, 1 minute. Okay, stop. Édém yetkal kangkílai. Stop, stop. Hello. Kato guys, kan annong ko, short location ko. Ta. Lagimang menjegal dém, lagimang menjegal dém, lagimang. Sobo haldém, lagimang menjegal dém, lagimang menjegal dém, lagimang. Ména moinom pamílo kuyap tagla doboyé, arugla doboyé. No rinji pamari. নাই পোৱা মানে, গমেই পাই দে। মই মিটিঙৰ কাৰণে আহিছোঁ। Finally, चाय वाला आ गया। वो बोल सिंगर वाला भाई। Nom to ida khali cup le do. Dipjyoti, hi, émbi dé. এইটো vlog বনাই আছোঁ দেই। Sé ngolukké Mising Student Union lok president no? Mising Student Union lok president Dipjyoti Pegu. Nokké bí nokkém? Ngokkém Kritimonto Doley émda. Kritimonto Doley no? Ekdom porila. Porila, o class? এইবাৰ fifth sem কিয় হ'ব? Fifth sem. এইবাৰ। Sati pa jir dung, ide bul mohim sur. Puja bhai. Ngolum pagam dune, ngolum pagam dune. Sinta mana kama. Yo. Boriya, boriya, yapak, yapak, bilik bito.